Yn yr arbrawf yma, wnaethon ni edrych ar beth oedd yn digwydd i dymheredd dŵr wrth iddo fe gynhesu ac yna i oeri yn yr awyr agored yn yr ardd. A trwy'r arbrawf bach syml yma, dysgu dau beth. Y cyntaf oedd pryd yw'r amser gorau i ifed disied o de yn yr ardd. A'r ail un yw dysgu chydig bach am effaith cynhesu byd-eang ar y rhew yn toddi ar y tir ac yn y môr. Felly y cwpan i ddechrau yn yr arbrawf ar tua 25 gradd Celsius ac wedyn ar ôl chydig bach o amser mae ni'n ychwanegu dŵr poeth i'r cwpan a mae hwnnw'n dod o'r fflasg a'r fflasg yn 75 gradd Celsius a mewn i'r cwpan. A mewn rhyw chydig o funudau, mewn rhyw 2 munud, oedd yr tymheredd y tu allan i'r cwpan wedi codi i rhyw 50 gradd Celsius. Ac yna, i adael e wedyn i oeri, nath e gymryd rhyw 45 munud i oeri, a hwnnw'n amser hirach, rhaid ni fod yn amyneddgar, i fynd lawr i'r tymheredd yr ardd, a oedd hi'n eitha o'r allan ar adeg yr arbrawf, hwn lawr i 15 gradd. Lot o ddata yn y fideos a job falle i'n myfyrwyr ni sydd ddim yn cael wneud arbrofion ar hyn o bryd yn y labordau i fynd trwy'r data i ddysgu mwy am beth sy'n mynd mlaen, ond wedi wneud ambell i fesuriad i gael digon o ddata i ddangos fan hyn beth yw'r prif bwyntiau a pwysigrwydd o wneud mesuriadau cywir mwyn cael mwy o wybodaeth allan o'r arbrawf drwy edrych yn fanylach ar y data. Felly y graff sy'n bwysig i ddangos beth sy'n digwydd yma yw graff o'r tymheredd yn erbyn yr amser. A mesur y tymheredd mewn gradd Celsius a mesur yr amser mewn munudau. A oedd yr tymheredd yn wedi cynhesu lan i rhyw 50 gradd a wedyn mae hwnnw wedi cymryd rhyw 50 munud, felly mae'r graff yn mynd i ffitio i fewn i hwn. A os newn ni feddwl beth oedd wedi digwydd yn yr arbrawf, wnaethon ni gychwyn ar ryw dymheredd o 25 a dim byd yn digwydd tan ryw 10 munud. A wedyn mae fe'n codi'n sydyn wedyn mewn ryw 2 munud lan i bron i bod i ryw 50 gradd. Ac yna yn syrthio wedyn lawr i ryw 15 gradd dros cyfnod o ryw 40 munud. A beth sy'n dod allan o'r graff yma yw bod yr linell sy'n mynd trwy'r pwyntiau yma ddim yn linell syth. Beth sydd 'da ni yw bod yr graddiant yn llai wrth i amser i fynd ymlaen. A mae hwn yn gyson gyda deddf Newton. A beth wedodd Newton oedd bod y gwres oedd yn symud o'r lle poeth i'r lle oer bob munud yn dibynnu ar y gwaniaeth mewn tymheredd. A felly byddwn ni'n disgwyl i'r tymheredd wedyn i syrthio yn fwy cyflym pam bod yr gwaniaeth yn y tymheredd
yn uchel. Felly mae'r tymheredd yn newid bob munud yn dibynnu ar yr gwahaniaeth mewn tymheredd. A ni'n gweld hyn o'r graff lle mae'r graddiant yma yn mynd yn llai fel mae'r gwaniaeth yn tymheredd yn lleihau wrth i tymheredd y cwpan i agosau at tymheredd yr ardd. A felly mae hwn yn deithio ni bod os newn ni yfed y paned o goffi o fewn rhyw 10 munud o rhoed e allan o'r fflasg, mi fydd y tymheredd dal yn rhyw 30-40 gradd, falle bod e just yn iawn i ifed. Ond os newn ni aros 3/4 awr, byddwn ni lawr i fan hyn, a beth byddwn ni wedyn yw bod y te wedi mynd yn rhy oer. Ac hefyd, mae'n deithio ni os yw'r y tymheredd y byd yn codi oherwydd cynhesu byd eang. Mae hwn yn mynd i arwen at yr hewlifoedd yn toddi yn gyflymach wrth i'r tymheredd i godi, gan gofio bod y tymheredd yr ia yn gyson ar 5 gradd Celsius. Yn yr arbrawf gyda'r ia, oedd 2 sefyllfa dyn ni. Yn y gwydr cynta, oedd yn cynrychioli pegwn y gogledd oedd dŵr, a yn y gwydr cynrychioli pegwn y de, oedd na ddŵr, ond hefyd carreg. A mae hwn yn cynrychioli'r sefyllfa lle mae na fôr yn pegwn y gogledd yn yr Arctic, ond yn yr Antarctic yn pegwn y de mae na dir hefyd. Felly pwrpas yr arbrawf oedd i weld sut oedd y darn o ia yn toddi yn y gogledd a'r de. Felly beth wnaethon ni wneud oedd rhoi'r darn o ia mewn yn hwn a ister llall ar ben y tir fan hyn. A gweld beth oedd yn digwydd wedyn dros cyfnod o amser, felly o'n i'n mesur yr amser gyda'r fideo. A beth o'n i wedi sylwi wedyn oedd bod yr lefel y dŵr yn y de dros cyfnod o amser, oedd yr hew yn toddi, bod y lefel wedi mynd o'r gwreiddiol i fyny rhyw 5 mm. Felly, os yw'r ia ar y tir yn toddi a mynd mewn i'r môr, mae hwnna yn mynd i gynyddu lefel y môr ar draws y byd. Mae rhaid meddwl wrth gwrs am y cyfaint. Fel mae'r ia yn toddi, mae'r mas y dŵr yn cael i gynyddu gyn mas yr ia, a mae'r dwysedd yn weddol debyg, felly byddwn ni'n gallu wedyn gweithio allan wedyn beth yw'r lefel y môr yn codi o wybod beth yw cyfaint yr ia a cyfaint y dŵr. Mae'r sefyllfa yn y gogledd chydig bach yn wahanol. Os newn ni gychwyn gyda dim ond y dŵr ac yna ychwanegu'r ia, mi fydd yr lefel yn codi chydig bach. A mae hwn yn gyson gyda egwyddor Archimedes sy'n deud bod y pwysau yr hew, yr ia sy'n bwysig, a bod y dŵr sy'n cael ei symud o'r ffordd mwyn i'r ia i arnofio yn dibynnu ar y pwysau a dwysedd yr ia. Ac felly, oedd Archimedes wedi sylweddoli wedyn bod e'n bosib i fesur dwysedd unrhyw ddefnydd
trwy i rhoi e mewn yn y dŵr a mesur y gwaniaeth yn y lefel. A felly, os yw'r ia eisoes yn y dŵr, mae'r broses yma wedi digwydd yn barod. Felly, os dyn ni yn cael y sefyllfa lle mae'r yr hewlifoedd sydd yn arnofio yn y môr yn toddi, mi fydd na ddim cynnydd pellach yn lefel y môr. Felly mae'r arbrawf bach yma yn deithio ni bod na waniaeth rhwng yr rhew neu'r ia sy'n arnofio ar wyneb y môr i gymaru gyda'r hun sydd ar y tir, a wedyn wrth iddo fe dodi yn ychwanegu at cyfaint y môr a codi'r lefel y môr ar draws y byd.